Final answer? Horseradish, labanos? Pass. Yan ang mabigat-bigat. Diyos ko Lord. Ito si ate, tatanungin natin. Hello ate, magandang hapon. Ano ang Tagalog ng water spinach? Water spinach. Kangkong. Tama. Tama. Yung onion. Sibuyas. Bitter gourd. Bitter. Ang palaya. Tama. Ang galing. Lettuce. Lettuce. Hindi ko ng Tagalog. Pass. Di ba yun? Tomato. Kamatis. Celery. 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 Pinchay. Mushroom. Mushroom. Kabuti. Winter melon. Winter melon. Di ako familiar. Pass. Mustard greens. Mustard greens. Pass ulit. Horseradish. Radish. Di ba labanos yun? Hindi ako sure. Final answer? Horseradish, labanos? Some kind of labanos. Malunggay. Malunggay. Yeah. Diyos ko Lord. Garlic. Bawang. Ano ang Tagalog ng water spinach? Water spinach, kangkong, Yung onion. onion, sibuyas, Bitter gourd. ang palaya, Lettuce. lechugas, Tomato. kamatis, Mustard greens. mustasa, Winter melon. pokwan, Horseradish. malunggay. Garlic. Yan ang mabigat-bigat. Bawang. Meron po kayong matatanggap na premyo galing sa Suki Grocer. Salamat sa Suki Grocer. Thank you, Suki Grocer.